Ону хайдах турарын диэбитэ киирэ буолла. Тоҕо кирдээҕий диэбитинэн туруоҕа, тоҕо сытын уларыппатын игин диэҕэ, тоҕо маны эппэтин диэҕэ, ону хаһаайым билигин. Онон биһи музейбыт объектара бары ийэлээх, аҕалаах, аймахтаах дьоннор диэн мин буолуохтара диэн үөрэбин. Аймах аймах хаан буолаҕын. Өрөмүөннэттин наҕана. Иһитэ көтөн түспэппит да. Уонна сүрдээх эдэр кыыһы, уон аҕыстаах кыыһы истилээхинэн биэрэр. Икки ый буолан бараннар ыал буолаллар. Икки ый иһигэр хайа биирдэрэ ньуччалыы, биирдэрэ сахалыы киһи өйдүүр гына кэпсэтэр буолаллар. Онон ити таптал атын тылы баһылааһыҥҥа наһаа улахан оруоллааҕын көрдөрөр. Иннинэн бу балаҕаҥҥа 18 сыл олорор Пекарскай анаан-минээн саха тылын үөрэтэр. Ону үөрэтэригэр туох ким Дмитриан Дмитриевич Попов. Попов. Күнү 5000 курдук тылы хомуйбут эбит. Онукатын бэлэхтиир. Биэрэр уонна хорудахтыыр. Эн эдэр киһи онон дьарыктанна. Иннинэн биһиги Тюркскай омукка саха маннайгы сылабаары Пекарскай оҥорор. Дети. Пекарскай манна олорон аҕатыгар суруйбут суруга баар эбит. Онно буоллаҕына туох диэн суруйар. Бу сахалар хуохтара эбитэ буолар манна хоргуйан өлөр эбиппин диэн. Хепта. Ону бу сахалар тэрийэннэр үрдээх олохтооннор мин манна олоробун диэн уонна бу тыл үөрэҕинэн дьарыктанан эрэбин диэн ахтан аҕатыгар суруйбут эбит. Онно буоллаҕына ити Егор Дмитриевич Андросов ахтыытыттан көрдөххө Оросин, Дьөгүөр Оросин быһалаах. 20 сүүһүнү ол иһин 10 сылга 10 ынах сүүһүнү биэрбит эбит уонна бу балаҕаны холу дьиэрэҥнээх диэн сиргэ Игидэй сиригэр тутан биэрбиттэр. Оччотооҕу нэһилиэк дьоно. Эттэ. Онон буоллаҕына үрдээҕин дьыгар маанылаан үрдээх үчүгэйдик көрсөннөр, үрдээх үчүгэйдик илдьэ сылдьыбыт киһилэрэ эбит. Ону киһи да быһыытынан кини ото куһаҕана суох киһи буолан сөбүлэтэн биллэн турар оннук тэрийбиттэрэ буолуо дии саныыбын.